Saray Şömine firması olarak Kayseri'de hizmet vermekteyiz. İsmim Adem Yazıcı. Bu firmayı Kayseri'ye kuralı 11 yıl oldu. Burada da şöminelerimizi odunla yanan şömineler genellikle kullandığımız, ürettiğimiz hem üretici firmayız hem montajını yapan firmayız. Burada 11 yıldır hizmet vermekteyiz Kayseri'de. Şu ana kadar herhangi bir şikayet almadık. Müşterilerimizin memnuniyeti bizim için çok önemliydi. Bugüne kadar yaptığımız işlerden biz de müşterimiz de çok memnun. Hizmetlerimizi geliştirerek daha ileriye taşımayı düşünüyoruz. Tabii ki yapacağımız işler çok. İleriye dönük daha güzel işler düşünüyoruz, planlıyoruz. Bunlar da bizim için çok önemli. Kayseri'ye ve yakın vilayetlere verdiğimiz hizmet de artarak devam ediyor. Bizim firmamızın imalat yerimiz İstanbul'da. Hem mermer dış cephe giydirme, dekoratif malzemesi hem iç soba, hazne döküm işlerimiz İstanbul'da. Showroom'umuz Kayseri'de. Anadolu Dijital'in de hem İstanbul'da hem Kayseri'de bize her iki türlü şekilde de yardımcı olabildiği için de bu da bizim avantajımız. Kendilerinden çok memnunuz. Bize çok ileri derecede faydaları oldu. Kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Firmamızın yurt dışına ulaşımımızı kolayca sağlamamızı sağladılar. Burada da bütün yakın vilayetlere ve Türkiye'nin her yerine kolayca ulaşıyoruz. Birinci derecede en büyük, yine ısrarla söylüyorum, Anadolu Dijital, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bize çok faydası oldu. Tavsiye de ediyorum yani. Bu konuda herkesi böyle bir firmayla çalışmayı yani öneririm. Anadolu Dijital her şeyi halleder.